Ҳазҭоу амзазы Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟазареи аҭҵаарадырреи рфакультет аҟны иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша астудентцәеи арҵаҩцәеи рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааит. Ааигәа ҳџьынџьуаа идикылеит ҳтәыла ахада Бадра Гәынба, иара убас дара ҭааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы ҳаҭыр зқәу асасцәа лыдылкылеит адиректор хада Ирина Агрыԥҳа. Шәаара есымша ҳаигәырӷьоит. Анцәа иџьшьаны, агәеихшьара ҳамаӡам, акызаҵәык иҳагу иҵегьы абас ҳаинҭәыланы Аԥсны ҳаизаны ҳзыҟамлеит, убриоуп ҳгәы иҵхо. Аха абызшәа есымша иҟазарц азыҳәан, уаҩы илымҳа есымша иҭасларц азыҳәан ателехәаԥшраҿы убри аҩыза абызшәатә политика мҩаԥаҳгоит. Аха абызшәа ала иҟоуҵо адырраҭарақәа рхаҭабзиара ааԥсыҽзар, ауаҩы игәы хшәоит, ахәаԥшра даҟәыҵуеит аҟынтәи, абызшәагьы ҳахаҵгыланы ахаҭабзиарагьы убри ҳара ҳзын хықәкы дууп, аха иуадаҩуп, жәаҳәарада, иуадаҩуп, да. Аха егьа ус акәзаргьы, абраҟа аколлектив аҿы даараӡа аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых изакәызаалакгьы ахаҵгылара амоуп. Ара зегьы ԥсуаҵас ихәыцуеит. Ҳџьынџьуаа рделегациа аиҳабы Аҭанур Аҟәысба иазгәеиҭеит, иара изныкымкәа Аԥсны дшаахьоу, насгьы лассы-лассы игәы ишыҵало, ара данаалак тәым џьара дыҟоушәа ихы шимбо. Убас ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаауеит ҳара, аҳәаа ҳанавслак, убри ҳбаираҟ абра ишьыршьыруа ианаҳбалак, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа ианаҳбалак, ҳа ҳзыҳәангьы ҳаацыԥхьаӡа, ҳарацыԥхьаӡа хҭысуп, хҭыс дууп. Арахь мышкқәак шаго ҳгәы хыҭ-хыҭуа иалагауеит. Нас амҩагьы даара иуадаҩуп, ажәытә еиԥшӡам, ажәытәан ҳаирбаӷәаза арахь реиҳа иазааигәан ақалақь, иганы абрахь аҳәаа иазааигәаны џьа иҟарҵеит, ани иҿыцны иҟарҵаз. Ҳа аԥсуаа ахьтәоу антәи уа ацара, Аԥсны ацара аҟара еиԥшуп, убас ихараны џьа иҟарҵеит. Аха убарҭ зегьы, ааԥсарақәеи зегьы абра ҳанааилак иаҳхашҭуеит. Егьыс ала иаҳбауеи, ишԥаҟоу, ҳаимадара шԥаҟоугьы, уи маҷк ҳалацәажәара ҳҭахызар, реиҳа иацнаҵашт ҳагәаанагара ҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп. Нас ара ҳаԥсадгьыл, ҳҳәынҭқар алшара ҳдыруеит ҳара зегьы, иалшауа, иалымшауа. Ҳара иҳалшауагьы уахь иҳаилкаауп. Ари арҭ инархыганы иаҟамлаша аусқәа ҳхәыцыр, иаҳзыҟамҵаша ҳхәыцыр, нас ари алаҳмыршаӡеит, изамалшеи ҳәа даҽа хәыцшьак ҳанаҭоит азын, иҳалшауа аишәа иқәҵаны, убри иадҳәаланы иаҳзыҟаҵоу, иаҳзыҟамҵауа маҷк ҳалацәажәар, ҳаицхыраара реиҳа еиӷьхауеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас Аԥсны ахҭысқәа ижәдыруеит имҩаԥысуа, иҟало, уи уахь ҳаргьы зны-зынла ҳгәы ҳнархьуеит, иҟамландаз ҳҳәоит, абас иҟаландаз ҳҳәоит, аха аҵыхәтәан ҳаацыԥхьаӡа шьаҿа-шьаҿа ишацнаҵауа лабҿаба иаҳбауеит, имаҷзаргьы аҽаԥсахуеит, аҽареизҳауеит. Уи даара ҳаигәырӷьауеит. Ҳара ҳаицхыраараны ишԥаҟаҳҵауа, уи амҩақәа кылгатәуп, уи маҷк аус адулатәуп. Аделегациа иалахәу рҟынтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз. Али Агрба еиҭеиҳәеит иԥсадгьыл ишьапы нықәиргыла инаркны инырыз ацәаныррақәа. Сгәы былуан ара араӡаҳа сааит, шәыбзианы шәызбеит, иҭабуп зегьы, ара иҟашәҵо зегьы, аха ишиҳәаз еиԥш, есымша иақәҵаны, реиҳа еиӷьны абра иҟалароуп. Ҳаргьы ҳнапаҟынтә иаауа акрыҟазар, убригьы ҟаҳҵар ҳҭахуп. Раԥхьаӡа ара сана аҳәаантәи саныҩнашыла, сгәы ҭаԥ-ҭаԥуа иҟалеит. Афырхь ателефон чыра сганы аҩнахьы ателефон ҟасҵан, ас убра сыҟоуп сҳәеит, иани, цәгьа сгәырӷьеит. Уи иузыҳәаӡом ишыҟоу. Иани, угәы цәгьа ибзианы иҟалуеит, иани, сабду рахь иҟоу. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша афакультет Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аартра ҳџьынџьуаа рзы аҵак ду шамоу. Ҳара ҳаԥсы иаԥшәмахеит Ҭырқәтәыла иаланхо ажәларқәа рбызшәала аҵара алшара ахьрырҭаз. Насгьы убра аус зуа арҵаҩцәа, аҵарауаа аԥсуаа рынхашьа, реихазгылашьа, ҳаҭыр-пату еиқәҵашьа иазкны аконференциақәа мҩаԥыргоит, аҭҵаамҭақәа рымоуп. Ҳара аректор иҟны ҳаныҟаз убыс еиԥш иҳәеит, сара имҩаԥызгар сылшоит Аԥснынтәигьы ааԥхьара шәыҭаны арҵаҩцәа, аҵарауаа ааганы еицаҳзеиԥшу аус ҳалацәажәаны, ажәлар идҳарҳар, ус еиԥш телехәаԥшралагьы ҳцәажәар ҳалшоит ҳәа. Ус иҟарҵахьеит адыгақәа, ус иҟарҵахьеит, уа ирҳәоит еиԥш, агәырџьқәа, ақырҭқәа. Маҷк ауп иҵуа уажәы аԥсуа бызшәеи алитературеи иалагеижьҭеи, аха алшара ыҟоуп, ҩышықәса, хышықәса анҵлак, зынзаҵәык аҵара зҵаз аналдыргалак, аԥышәа рыман шьҭа аԥсуаа аҵара дҳарҵеит ҳәа рҳәо ианыҟалалак, шьҭа аконференциа амҩаԥгара. Уи дара рхахьы иргоит ауниверситет, аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарратә университет ауп азыҳәа, амҩаԥгара, ацара, араԥхьара, рықәгыларақәа зегьы зныло аҭыжьра. Анаҩс аделегациа алахәылацәа Аԥсуа телерадио илахәыра астудиақәа ирҭааит. Гәында Шьоуа-ԥҳа, Ахра Амичба, Аԥсуа телехәаԥшра.